Semana oin Ministériu Saúde hamutuk ho Asosiasaun Defisiénsia Timor-Leste sei halo sensibilizasaun ba joven sira kona-ba koñesimentu saúde mentál. Xefe Departamentu ba iha Kontrolu Moras la Hada'et, médiku Mateus Hornai informa, atividade ida-ne'e sei realiza hodi selebra Loron Saúde Mentál iha tinan ne'e. Ministériu Saúde ho parseiru sira iha ona planu no define ona atividade lubuk, ida mak Ministériu ho ADTL sei halo sensibilizasaun ba estudante no joven sira kona-ba importánsia husi ema ho saúde mentál. No Ministériu Saúde nafatin fó prioridade ba iha saúde mentál, liuhusi esforsu lubuk ne'ebé Ministériu halo hodi kontinua investe iha rekursu umanu, liuliu iha formasaun kapasitasaun hodi atende ema ho saúde mentál. Loron ida ohin, Loron Mundiál Saúde Mentál nian, ne'ebé maka normalmente iha mundu tomak selebra, inklui Timor-Leste, ita nafatin foti loron ida ohin atu halo selebrasaun ba komemorasaun Loron Mundiál Mentál nian. Entaun, Ministériu Saúde hamutuk ho ninia parseiru sira, ita define ona atividade lubuk ida atu selebra loron importante ida-ne'e. Primeiru mak ohin ita halo atividades konsulta, asaun karidade, empatia diretamente ho ita-nia maluk defisiénsia sira, liuhusi ne'ebé maka iha dalan ninin, ita konvida mós doutór sira husi Hospital Nasionál, psikiatra, psikóloga para halo konsulta diretamente ho ita-nia maluk sira. Iha dalan la'ós de'it konsulta, mas mós halo mós tratamentu ba sira. I ita mós planu hela atividades seluk atu selebra loron ne'e, ita sei halo atividades sensibilizasaun ba ita-nia estudante sira, joven sira, iha Dili, ne'ebé ita halo, ita planu ona atu halo semana oin. I ita mós sei halo mós atividades iha dia 22 no 23, enkontrus steering committee nian ba iha asisténsia ba iha saúde mentál nian. Enkuantu Diretór Ezekutivu ADTL, Cesário da Silva reforsa, semana oin ADTL hamutuk ho Ministériu Saúde sei halo sensibilizasaun ba joven sira kona-ba koñesimentu ba saúde mentál ne'e rasik. Atividade hirak ne'e hotu ho intensaun atu eduka sosiedade sira kona-ba ema ho problema saúde mentál. Aleinde ne'e, atu oinsá mak sosiedade bele aproxima ho ema ho saúde mentál sira ne'ebé mak tuur iha dalan ninin, atu sira labele sente mesak. Dia 10 Outubru ne'e Loron Mundiál ba Saúde Mentál. Kuaze país hotu iha mundu ohin selebra loron ida-ne'e. Nune'e iha Timor-Leste, ADTL inisiativa atu selebra loron ida ohin. Liuliu atu halo atividade simples ruma, hodi bolu hamutuk kolega sira ne'ebé ita konsidera iha dalan ninin. Liuliu kolega sira ne'ebé iha problema mentál, sira ita bolu defisiénsia psikososiál. Entaun, ne'e loron ne'e importante tebes ba sira. Entaun, ADTL ho ekipa ba boot, ADTL ho ekipa Ministériu Saúde nian, liuliu Diresaun Saúde Mentál, Saúde Munisípiu Dili, PRADET, organizasaun defisiénsia sira. Ami halo atividade ida ohin ne'e simples loos. Ida ohin ne'e fokus de'it atu lori maluk sira ho defisiénsia psikososiál, ka moras mentál iha dalan ninin atu mai halibur hamutuk, hodi sira mós sente hanesan domin husi ema seluk. No sira sente la mesak. Ha'u hanoin ida seluk ita-nia objetivu prinsipál ida atu eduka ita-nia sosiedade. Eduka ita-nia sosiedade atu fó oportunidade ba sira. Liuliu kolega sira iha dalan ninin ita haree sira tuur mesak, sira halo mesak, sira-nia atividade halo mesak. Ha'u hanoin di'ak atu ita aproxima sira, ko'alia ho sira. Sira sente, durante ne'e sira sente hanesan mesak loos de'it. La iha ema ida mak hamaluk sira. Inklui ita haree situasaun ne'ebé akontese, tantu família, inklui família no sosiedade, ita husik hela tiha sira mesak de'it iha ne'ebá. La iha ema ida buka tuir. Entaun situasaun ida-ne'e ita hakarak halo hanesan ne'e para eduka sosiedade nia hanoin ba ema ho problema psikososiál. Aleinde ida-ne'e ba selebrasaun ba tinan ida-ne'e, ADTL hamutuk ho Ministériu Saúde, ho Ministériu Saúde ho atividade, ita sei halo atividade seluk tan ne'ebé sei akontese semana tuirmai. Por ezemplu, sensibilizasaun ba joven sira kona-ba koñesimentu ba saúde mentál ne'e rasik. No tuir dadus husi Sensus Populasaun 2022 nian, hatudu ema ho defisiénsia psikososiál iha Timor-Leste por volta 3000, maibé númeru ida-ne'e kontinua sa'e no aumenta ba beibeik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.